ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 135 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯁꯤꯜꯂꯤ ꯆꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟ ꯈꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯃꯥ ꯊꯔꯤꯛ ꯊꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯔꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯒꯠꯂꯤ ꯇꯦꯛꯈꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯂꯨꯁꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯀꯨꯞꯅꯣꯝꯁꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯏꯁꯤꯠ ꯂꯝꯁꯤꯡ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯁꯤꯠꯂꯤ ꯁꯦꯡꯂꯤꯕ ꯌꯦꯟꯍꯛꯈꯥ ꯌꯦꯡꯒꯨꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯁꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯗꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯟꯊꯔꯒ ꯐꯝ ꯃꯃꯥ ꯊꯔꯤꯛ ꯊꯥꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯟꯒꯠ ꯍꯟꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯠꯂꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ 이마기 콩아도 부시다 드리브라니 ngasaigi lepa laitna hangal anda sallibaду boima horen ahing tumba yaduna higa amu yainaniko adugi sarukpudi hima irenjina pamunga somda pothabiru ngihak lairabadi namau nupinasu sak loire sak sara si haidan hairak lagniyo ipagi bungo laingam nangna masida ungduna lairibadum nakari laingam madusu khumde tumina dumak lai mama tharik thana imagi bungo tolen namagi hakshangsi ngasidi itibu tekhali adubuni bungo nahongna namaina naha oiringa sana kholta lairingi matamda ayuk yenda anganbadi silpangna imungi kumnonga ya loisilingi matamda khong yangkhibado thangnabu khul fawba ithanna takwai chatkibado ningsinglai aduna hagal anda sumang sida satlibani imasu adu angna sondamna dambadi nattedana saisu ka si pairoida hai khwangsi khara kolap tawrabo adumak sattida hai asi hairaga tharikta saisu su laimaira thadak aduga makul animakto tungbuna na pullaga hangal anda koina salai sumang adu masani palai ngamado tuminna lairamadi phuk hawgalaga imung adomda sankri tolena ꯑꯩꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯎꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯑꯃ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯒ ꯀꯔꯝꯅꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯇꯦ ꯇꯦꯛꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯁꯤ ꯎꯡꯂꯤꯕ ꯊꯣꯛꯑꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯊꯥꯡꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ 이마 아시 깡투미수 깡실락리 산디아 오이람기 라이도 타비 마담 야우실락라바니 네이마수 이용몽바데 상비로 마마부 샴라게 이몽아돔다 부신드리 아쉬움네 라이잉이 싫었다 마코이 통가라 숑다 가나곰바 아마나 로네 이잉리바니 돌레는 호이네 따오리바 몽바 타오도 아칭바 단장 아이르니 마학 아시 가나노 바이티니 막 아싱바 단자부 이행나가 리칠라가 라이릭 타부 무능도 야오리바도 푹라가 lauthoklage 하이바기 마타고 ngaiduna lairiba makhyatte karak sikpani mak mamit yengado sangnani yengiba masil da tabla asumna shori lairik adobo aina sirabasu sangilabasu phangnaba khonadaba yadabani aigi sani pa maiba tolangi makong khongpakna nobakkaugumna kaukrabado aigi inakta amuk hanna halaktana 미워이 뿐시라 누가이네 빠하나보기다 막다 아이네 따오버 감로이다버수 아마트 라이티 마탕 탄자시 사리 마풍파나 맘신드링아이다 아이로나 또 민나 상호라가 마코이기 게나 카시다 lum드는 라이카기 맘시락 라바니나 마코이 까나수 이몽가 솜드기 마파디 토락 라로이다나 허렌 미디엥 나잉 탄자이엥 라가 통이 보롤 하능에 리칠라가 또 민나 상라가 마코이 까나기노 까무다 일벌라가 라이바 하이버드니 아르가 힝미식 미라고 따라와 꿈나 숨나 ตุ้나 크라바 간다 마코에게 마야이 가시다 아이나 바이르기바 요텍 마실 ตุ้라바신 호가이르가 요티 타부드 야오리바 라이게 라이기도 아이나 방다바 야다바 이따우쇼 테게바데 아이나 숭쇼이 쇼이나 빵가니 아쉬움나 바이티에슈 콩링나도 라이박 한다비다 콩도나 라이박 아두다 탑나 락라가
아마이바 돌아인 호이기 어왕 탕바예나 카드 lumduna laikri shaksa matam makoi tumne himna kraba matam buni ma ngai bisi tolensu mamit manadi yamna singinga sisi mithau sathau tole nomiyangi matam haujin kibana haujikti sak tok laba matung oi makoina sak sanringaida mangthonga singa sinduna lairinge lona tumina paiti adudi imung adom te litchilaga sangkraba aduga kanagi kada lotpagi hairabada mawangi matamda mani amadi jingsang langambi makhoini lairamba kaduda sangsilaga kanga makhada lotun lairi tumna himna namagi matam yausilaglabada tarik hasiu mamau nupi aduga ngasidi tuminara si makhong makuchu khara noibiu nambiu si isai haibadagi hakta tarik thagi makhong adu noibiramdaga tumthakri 아마이바 돌렌수 막 라우가 카우르원이 우아바니 꼬까 뭔가 따이나 키바다 이시 싱아이 아노막 힙타크리 라잉 엄마도 수망아이리 내학 뭉슉 뭉장아도 망라가 라이람바다기 나시디 라이 아마 야오마카이 마코이기 이몽기 미오이싱아시 콤렌뚱훈 야타나 키람 마담 단자시 섭자리 칸나라 아힝기 마담 웅따라가 헨질라카 마담마시다 Thorakli, mani amadi sing sang langam bigi kaan kama kaadudi. Adubu yam nangak libadi, kaan kama kaadudi hek thoklak paga. Makoy tongzin panchida, mushin muwa wangtrang wangba makak lipaga layram libadi, kang pre ek kang lori. Pai tido, masila do makol thokta na magida makta, makut naam na kumji. Muna sumhak magi, kanano masibu hayana. adubu saktam sabaladudi taibang kana shumandri yumasigi miwoisu natte kanglabada kajik tangni mak shorma pui hol thorak libasi atai kana sunati line thausanami mahakna mahaki manai masel mayamsi tumna himna kraba matamda yumasigi kanu akoi basi sanglibani phajraba lining thomaki taibang miwoyugi saktam madu na thaikraga lutna huraluna da sangliba paidigi mafamdam Akiba fangna sakta mas mamang magtida sapongba. Paiti su imunga sige mi amata nati kanglerabadi. Shorama pui hono. Mamit kaklam ka kaplagam iyeng bakanda. Mamang du kana shule. Tak kong thang na wi thang na paiti do mayai ka du da thole. Mayai ka gi mapa karama mapa du tau sige hai na khali. Mayai sabuk adu magtida tau bana faragani khanna. Mak tau bau. Hay singkre paitisi hurandagi he mahna miing laying thaw mahna purak liba maya thawra masil tumlap tawri butno prakrak illaga layba adu ma hogai makhuna mu khol adugo sumak taw thari adugo taraina yot ki tabu du da yawri ba lai gi lai adu di paiti mahak mang su phangmang ngamgada banati lai gi lai asibu taw thok lagai hekta phangada ba Mamidi ubo fangrabada, Paniam lutana tautarabada, Pagan muki sang tautarabada, ahing yung swaybasi, Kari sumang ilikuli pang. Nongan sin kibatare, Mamit manasing batolen yahorak labadi, Uran bafanabatare kanna, Paiti yadong, Goma dudi kakalagla. Aduga, laybak adaw mahang mafam sana loy na mag-among insilang. Nongalak labada, kang na magimatagong, Kari tau sige haidna, paiti do wakal ado magtorok pakanda. Makoy lamyay sabuk asimaktada, ay nalaybak asi tau tok labadi. Noong alak labadi, soy na kang nakibata. Adoy batara badi, kari tau sige. Ay nangasay, mani hoy kada sang bada. Kagi kasil masiyamada, pora sigay to kay kaya sulayram kibata. Adugo ay na lauri hairega, masigi mayay ka tawto kibagi mafam, laybak mensin kibagi matakasida, kupsilga tamlay. Adugo ay nabali, kara kajikta su sapaba yaydana. Hay baga tawbaga paiti, bora sigay to kay kaya adon, kupsilga tam. Tongi poro lado hanglaga, tonga altana sintokri. Mayay kagi tongado hangdunule. Ayning tawk sanami gilango langday laura batana, mayay ka sabuk ado maktida. Muna lepa lehaw. Masama na isinga sipo. Tiyak ta kaidana ba haidana sangliban. Adubo, huran ba mahak na. Aki ito zung ba yawdana. Tawram lima matawa sipo. Mahang na tawag sa ba di mahak na pang sa bataba ni kandana. Hoy lumumon minok nok laga. Huwam maduda ado makhanjin kay.
matamdi fajinduna laiba yadabani na khangawbana tabani nongsi mapung phana ngale nong ngaglaba matamda amaiba tolen na khangli ma bora kupliba to haifetang haiduk lubada takphuk laga lairam le haibdo khang oh huran ba sanglam nedana thong asi sabak phaklaga hangtuk liba sina tapari Numirang orang matamda na traga ng aling matamda imong sida sanglaga kasin kaya da mak lot no lairi hay na takpan ina pari adoy batara mali kari taw sige masigi wa famasi imong sida lairi miyo yamata di ay na kangalaro isam na potsak asibu huge hay na lakpa amadi oy aru maramam gidamak lakpa soy no oy Kayam na hurali ba misak asigi punsida kanagada ba oira ba sano koyum lai tabu manung da yauri ba lai kasin ha ha yeng ba tare dana kumhay nungay gada ba asum na amay ba tolena kangsin nararoy gi hay ba gi mataw lai thok lagalay makiloy na biya madi masa langam yahawrek labada mayay kay mayay sap sana sida ay nakariyo posak amakaksanging tawri ba Bora segai tukal kaya asina kupchilaga tamliba sinakut na pawu shuklu. Numit karani di mafamasida sokpa tingba bora sila kutpa yadi ko ay amay ba tolay na sinaran. Nokfet tawi koiro mumanno. Lauksingi pukay oiri ba amay ba tolay. Mau sago mahak haungarubo naida matan na ta tangko lama yeb laga. Laukhaw ba chetri. Ngasina kanagi paritari ba. Lauktangamadagi lauktangaba kayadu. Matang manaw na ini kawri nga si supay tiya su adamak yaw ahing nung soy badumak tumluda pagi mamit adu di ipom maki moirom gataw hangon kutpay do pam soy to pau pambi do sabul lama pay lengi taw soy do kita makut oy tangmudu da lens siludana makut oy maya kare ingang pak namni fom amay batolin perper chensil ki kok set feed dagi maset lama shit laga Paiti gi makut adu di jetchin adu ga tole na no fit to inaw paiti inaw bu oirom ga tawri ba sibo tumsit pharak rabara haiwani da so lauri sidangi haktang phamlaga potha zaruro saro na sadu su tu son mansuna uida nga side na yamana nangi saruk asimasu mangam masi lo silam lagi ai gi saruk tu tukada ba khasik tangai haurabani Sang naga uy lam na lam lagani inaudi na yam ba ay phawba lam le hay amayam loy silasi ashim na amay ba talena haw thada putap song on loy mayam na loy rek pata pai ti do lauri ya long na taraga ya kangai nung shan ma may phu na tumagle mayam do pai ti si bu karino hida ka tharak laba za la hay maram ngang Hamay ba tolena mayam takat piro inaw paiti sima sakharan ngai te mali mayum phawbri aina thinbiragi asum tawna amay ba tolena su paiti thunga sisu atmok samlag mathana ta thamlamba yaroi khanna mayum phawba thinbiragi amay ba tolen di hausik phawba khangli banate ma khanjilu banate paiti na masi tarungani haiba nakala somna kamdori ngasi nung thilgi matam yaw silak labada Top na kulena do da laiba sangjapam laudu na laiba mingam ba ngasi maksing narakli kulla shir thaduk lamdaga soidna tompok amari phatraba yek na losing porela du selam lagani haiba thiba yaba hum labasu phangba ko marai khiri khulak padisu mai hau khai sau khirang inai mayam na thirabasu phangba ko marai tri elam lana tamba oiba Nangi sangjapa makata na ay na kulla sida piba paandri. Ay gi matambusun hak na mangali. Nang na nasil tidun oy da pa tabang ngangaga ay ngonda. Apang mo siba di natikla. Ay si kanano kangbra. Ay gi kulla sida layba kunjamat na masak maman kangdam yo yamata. Ay gi ayaba yaw na kulla sida sangjapang piba hongnari. Chatrasalo na sa kado yengde. Natrabadi na hak na namadu da sajay tada na nakong na kurado pullaga. Nung sa sida karong sak yung mugum yung lagat hangan. Salo! Nasak ro yeng minga madus makata na manarugo nai isam chang misam mo noluk na kullasi wang mang laki balambiya do man taba kullasi lalaga mahang haw ni selam
mak sauningbnadi loirabani khulakpaduna sai thanglakpani mahakna lakliba thiba lakliba mioy asina phangdabani khoido pripit lai hingsabagi masak ngong aldi lawba yakhidabana mak tumin isam sam tuson ba mo khulado langthok lakpana hausikti ising taru na sienba turen masat turelu kauba turena makhaklai turen nasi yamna saukibadi nati adubu yamna lukhibasu nati nungoi kayoy makhaduda ta langtrik lang nungsingada nungausu kayamu ya luraba taruraba ising thakpa yaningai kayana isel oina sen thariba madugi mapaladuda mingamado famlega masiladuda murum son sauningbagi mayaina mathandaga pok sonjai makonna piklaba nungdum masadu pairaga ising aduda phat haidunela mahakna paiba nungdum masaduna ising aduda langu matamda thurak yo makholaduna mahakki makok asida tanthaya yare ai wakhal amagula idana aigi kutta nungdum masashi pairaga ising asida langba kanda thurak liba makhaw mashina takpari lusing purel oirebe yeknabado maki khongul liningai pambai amade lairedana mafamashida turella sibo mahakna lanura sakhiba tarabadi maki khongun buthi turella sigi koloi minglen turelu kawi hayabasu aina mamangi matamdigi khanglibani ashamba turel nati turena sibulanura auna sakhibadi hi tongrabasu khongna khutna dumak lamnura sakpangambani marambuduna koyum lai wayalgi matung inna nungtana thallaba nungsa kayana lairiba turella sibu makhongda gari sulloina bataudune lalaga sakhabai maki khongpha mamiyadubo aini yengi hairaga khongul libadi taraina isana amaibani haibasu kaukthuknudena airi kayada pangkhrabaji ibanane aisi ashum mingamashu araiba amadi nattabanina mahangna pakthadana yengba hore lairiba turelu sida lairiba nungsang nungomani nung kayadudani mahangna miyeng tamlibasi kutta maniyai oibadudi loina duna laklibani adu mahak maniyai oibasi kaidau nungda sisinnagiya haibadi khalludi mak matang matamna yada yaraktraba kanda mahaki pangal yuwangbada laikhraba kanda sisinagi haiduna ningjaraga mahangna khutpai sena pairiga puraklibani maniyai oibadu nipa thoktaba midi nate mingambasi masing kha laiba maringjen khaba mingam ashum mahakna khoyum lagi midyeng tamna turelu oduda lairiba nungawna singbadu midyeng tamniyang phakanda mahakna khungul lire maikai libangam turelu gi maikai si phawduna makhoidi kanina setkredana mausha laini maki top khudol oine sem khrabat turela sibu makhong adana khongda adana set khrabani makhoi gi maikai si aine lepliba khongphamasi awang pangba som sumtring ne setlaga laye awang pangba som hairaga mafamashri kharat hapna laiba umanga somda soidana oigani umang sida sangjapam lawduna layamba taima mi fatraba using purel oireba yeknabado adu maka aige samayong yaba haibisi taraiba amadinat aina ngamdaba thabak makna pangduna tompok asibu amuk hinganduna maki matungda koipu puba ngamlibai makti matang tanjaduna lusilaklabati aigisu khulai yaurina maniya yoymak loinarina daridabo aina kirugadabana ashum haina khallaga mingambado turelu odu maksi khongana lan setri koyum lagi miting tambadadi mahang lan kheba khongulado turelu asida mayek lan le hori tayang miyoi bagi mitna mipan onadi ubangamdawa koyum lagi miting halaga yengmangamdiba adugum laba khongki maramni turelu de tariba nungi nungsang nungong singmasida taraga le hori ba khongulasi nomichigi nomidang onangi matam yauksilak-labada usil nasin mingamado mak umangadu di yauksinkai adu makna ninglubado makti sanaram umanga si isam sambu umang sanglubada karisu thoidokpa am oiram loya haina khanmani madugi tayo nabada umanga siri sa kaitana
pik thana laiba taibang mioi ma khongpap lana sangsin mangam loidaba selaga saga dabagi ngai ro mabuk lam no lairaba sing saba sa khayagi makon gumlai mingambana mafam sida makhoi ani na matau karam na sangdun sangjapam lawrang badaba taubado aini yengliba ko yumlagi mit yengi matung innadi umang sida makhoi layangani hain khuddo mitillaga tak gumna taknari ayum siraba matang tanjashi lusilak labadi aigisu angama puthukningai makhudak asida lai hingsabagi sakam dalo masa isang sang wangtrang wang tauraga uwa singado hayat ramang kan na sang silak lami saing sawa sasi kaini singba nongshani singba lairiba kaya su amai thangat makai hau thadna lau khong senari amukta uriba jiba makhoi umang asida lakle haibigi matago umang asin nampuda pak sawrug umang ado lan thorpa ngamla matamasida mamai thandri yam nangak libari umang asigi wang masumda sing tara mari laira sing tara mari as singdum oinini laira yam saukiba singdum sunati mamai tara mari pana kori koishina sing asi ithang thangana lai sing adugi singmaya duda karigo masurunga magu 사기 사랑군 훌라가 마쿨라우나 라우나래 마야마시기 마락다 마파마마드 쌍라가 티가 드리버니 하이나 밍아 마드나 수칼 당나밤 겁다막 대방 미워이기 삭담 발도 온토락람 아리마동 농시리 싱둥 마사기 삭담군나 타라마리 톡나 이망 먹게다 탈라가 라이람 리바시 이마나 뽁버디기 따부따 제락들이 nga시나 한부 우리시 mafam masidi angat panina singdum masa habung masa gumna laidi besigi mamai singa sida shorong gumna sagi makon gumna huchin na laidi ba makhul taramari aina karma makhul da sanglaga makhoi ani ba phangmang ngamgada ba makhoi ani makhul lamadadi shorong ngamadi lotuna laidi haiba simari ai khutpai de phangba fo 강간이잖아 살이쇼 타와이 타라바 슈타 이액나바 나악부디 머루 푹나 망한나바디 아이는 호나랑만이라 본시야신 라이카이 아숨나 하일게 민감바도 슈롱 따라 머리에도 까람바 슈롱가 쌍마나 공다마나 아파바마 오이가니 하이든 칼라 마푸모시데 라이리바시 아싸마나티 미트랑기 슈롱 고망악다리 아두 민감바시나 따라아이네 콩막디 당신들이 막 소르게 뿡팜 이행나 따라 아마리아시라 쌍시 쌍티든 까람바 마이카이다 쌍라가 까람바 싱마이 쇼롱다 쌍라가 마이카이 숭가드리버노 락리바 반통팜마시 야우가드리버노 이익나바 막부 사마용 야부 방가드리버노 하이다 문나 칼라가레 마담디 하우싱키 누미당에 마담시 오이르 아쇼엄나 땀야 텔콜니 아마이바 돌엔 마마이동아 사이디기 마몬미녹 땀나 녹페 떠오르가레 saksa matam ni yausilagi lusina sak adu thina mahaki manakta ukong ten adu da ngaraga mapuro iban nokmi tawraga lairi badida makarino singna bam su phor ibung na nga saidigi sakhungi khong ten sita ngaraga nokphet tawraga lairi badu bukari wakan kalibanu haiwanida aidi singbu singnara iko lucia nang na marolam sak ado sasat tijalun he imasi sak lam ya haidan ningai tawrak di basinang hangitana nasani pa lainga madu sumangairi sak lami haidan hairam ni charawan ki haidan aina wan bayaro ina sang amlo ina sanarakani haidan wan khidri baduni makhoi na ti aisu ui laura bani handak lau kum thokna kumba horakosida sak sibu thuna bu lam khalai tawri basi lucina ho lama khini ye siang na laitraba sana ba losilaka matamasidi saksi on thok langan kraponi saka si saringa hek puka thandaban si tirisi napana sakaunaraga sanaro aidi ima hanabu illukige sak mamagi do pairaga lusi tharik tha inba sangkri tolen masani palai mu kaururaga sakhomadu da saksari tolen khanglibani huranbado ngasisu hauzik makoi yummasida sangsinnu lairam lagani haibado maduna nokphet tawli khanglabasu khangsinadaba sari maramdi tolen kumhayu yengningliba huranba sin matau karamna
ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯉꯁꯤꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯊꯤꯒꯗꯣꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤꯒꯗꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯃꯟꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯂꯥꯡꯉꯝꯕꯤꯅ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕ ꯀꯥꯗꯨꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯈꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯞꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯔ ꯇꯞꯅ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯅꯤꯡ ꯀꯥꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯤꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅ ꯃꯕꯨꯛꯇꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯈꯔ ꯀꯥꯔꯕ ꯑꯣꯏ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯍꯧꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯝꯊꯣꯔꯛꯂꯅꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯔꯝꯕꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯤ ꯈꯪꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯁ ꯕꯥꯕꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯨꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯅꯣꯛꯅꯔꯦ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯣꯅꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯐꯥꯖꯤꯟꯅꯕꯒ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯔꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯁꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯄꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯇꯥꯏꯅꯅꯤꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯇꯥꯏꯅꯖꯔꯁꯅꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯈꯪꯍꯜꯂꯔꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯒꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯟꯅꯇ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯄꯨꯛꯂꯤ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤ ꯅꯥꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯄꯤ ꯄꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯍꯩ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯤꯞꯅꯅꯕ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯇꯥꯄꯤ ꯑꯃ ꯈꯪꯂꯒꯦ ꯌꯦꯡꯗꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯗꯣ ꯇꯨꯝꯁꯤꯟꯅꯕ ꯁꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯔꯥꯎ ꯄꯥꯡꯂꯒ ꯍꯤꯞꯄꯒ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯏ ꯃꯁꯤꯜꯁꯨ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯔꯝꯒꯅꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯟꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯩ ꯑꯄꯪꯕ ꯑꯃꯣꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯤꯗ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯏꯅꯔꯕ ꯅꯣꯛꯑꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯋꯤ ꯑꯁ ꯂꯩꯅꯤꯡꯒ ꯀꯥꯕꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯐꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯊꯥꯔꯒ ꯍꯤꯞꯄ ꯍꯥꯏꯗꯅꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯏꯪꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯁꯦ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯨꯡꯃꯨꯛꯇꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯊꯣꯛꯑꯒꯦ ꯑꯁ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯁꯤꯁꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯤꯞꯃꯜꯂꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯨꯕꯒꯤꯔ ꯈꯪꯗꯦ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯁꯨ ꯅꯥꯏ ꯍꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯑꯉꯨꯕꯗꯣ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯅꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯇꯧꯋꯦ ꯈꯣꯟꯁꯤ ꯈꯔ ꯈꯟꯈꯤꯗꯅꯀꯣ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯄꯥꯏꯇꯤꯗꯣ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯅꯤ ꯊꯥꯡꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯏꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ ꯐꯪꯕꯗꯒꯤ ꯄꯪꯂꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯤꯡꯂꯝꯗꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯁꯤꯗꯗꯤ ꯇꯧꯔꯨꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯅ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯐꯥꯡꯕ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯗꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏ ꯆꯥꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛꯀꯗ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤ ꯑꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯇꯣꯔꯦꯟ ꯃꯁꯥꯒ ꯋꯥꯔꯨꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯟꯅꯒ ꯌꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯗ ꯇꯨꯝꯂꯝꯂꯒꯅꯤꯗ ꯃꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯅ ꯄꯥꯏꯇꯤꯗꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯒꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯈꯪꯗꯗꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯕꯤꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯨꯝꯂꯒ ꯄꯥꯏꯇꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯎꯔꯦ ꯄꯥꯏꯇꯤꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯗꯨ ꯂꯪꯈꯠꯂꯒ ꯄꯥꯏꯇꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯏꯇꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯈꯨꯝꯖꯩ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯤꯠꯄꯥꯟꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯄꯥꯏꯇꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤꯁꯨ ꯃꯥꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯥꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯒꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯦ ꯃꯁꯤ ꯐꯪꯕꯨ ꯐꯪꯗꯣꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯒꯦ ꯁꯦꯔꯥꯀꯣ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯤꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯝꯕꯗ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯅꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅꯕꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯕꯨ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯒꯗꯣꯔꯤꯕ ꯅꯣꯛꯄꯨ ꯅꯣꯛꯁꯅꯤꯡꯉꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯄꯥꯏꯇꯤꯗꯣ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯊꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯜꯒ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯆꯕꯨꯛ ꯕꯥꯔꯣꯒꯤ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ
Asomna singum masa singmaide surung kullibadugi mamangaduda haujik phawmingamadu mang yeni khutpai tha adu mafam asida laiba makul taramari asida karamda surungda hana sanggadabanu haibadu haujik phawma ol phangbak ngamdri aibu ahan sidigi hana sanglaga yengla sirani ngashaidigi aina shorong singa sida karama maikai sanggadabanu haibani yengbasi 샵잡아 아따비에 강몽놈들이잖아. 슈롱 아마데기나 아기바 방라바마 콜카야 슈토르기바 아두고 슈롱 아마데기나 미시야가나 미시미나기마코 갑나 라우나바기마 콜토기 아두고 아마데기나 싱사바 상아베아나 공부기 아두고 아마데기나 히엑다바데 기닝아이 오야바 잉사바가야나 라우 공부기마코 아두고 아마데기나 밥시엘바 미오이게아나 시라바가나 다리바 Trapa ang magiging paduki kung pa akan mamako amatik asumba tayang taying mamako lamatik tadi ni pani siraba sang labasu ahan ba surung wasidagi hek haura kita ikul tamani yai oi ba suloi nariba ai na bu karam na bu tarai ni siga dapat asi hairaga barugi pungkham shapchana matam sibunga saidi ngai na lem bodo sapsari kanna ihan ba yet adom ni kiraka makulla ma khong thangsin kri 막내 공 당신 기부가 수롱기마 쿨라도 자라자라 잡친 길 바이디 똥하는 이행보다 막나 쌍과 기마 쿨라도 땀나 잡친 기부도 마망아 쇼미비 막 라운드라이 마tung 어dom는 땀나 쌍실 이부 얘라 망알 카라 방지라면 숨맘레드나 마니야 요시 얘가 막 부톡라가 망알시 이해라기 마니야 요도 부톡라가 막 그러는 바이디 쌍신크리 수롱어도다 Makoladudi kapna laungabugi mako ngakni tariba asiana nang labagi maunda mangna jangsiba surunga sibu karibu oirang budriba asengta singni mingamba surunga si sanglude hawana tadana surung sidigi thoglak pangamna aroiba oigadriba angakpani saing saba sagaiduna tallaba umanga sigi maninga somde lairamliba makol tara mari pan simal surung singsi nongalamdagi pungja pung ahunga ta silakpa matamdo yauksilagi 아쉬움나 땀야 튀었고 아마 이버돌랜도 허직 파고이 아행마 막나보 오이는 와리 미 우나드레 하이라 nga시슈 마쿨라도 막 루마카이 떡터리 파이간 무기 쌍타오보니 아도 방바고 마레이드 마샤도 후망 뿡루피 와라 말이 파이티도 아씨 로에레다나 아시드 술로이타바 하이행기 마tam나 오마이라기 마tam시 온톡나 팅그레 Laibaksingi ko chillagi tolenya haunga tam oiri prara kopchingri aduga mahakna mathakadada ngarangi mataugo porasi yagaiba kharana mo kupchil wari haida humang hantoki haida mamaida kupchilba fiyado manga haidok pa hawrapaga tarik thad sumang oi ha oi kanna law khalaklan madudi mamaida kupliba fiyado haidokna mamang thonga do hangtorga tuk haidin sen thokre paidi amaiba tolen lusi amadi tarik thana hiblebidu tomsi yengoba matamda karisu oyamdri mamang mahawi kayu laubu oyam ash ranbudu masakti khangawdredna mahaga mok tholaga yengbadu vi sen thokre lairamdri mamang thongdo laun hangtokga lairam ha mahaka yam kuina butawgi haibadu yengba tarena hayeng sulakhigen posak asi phangri faudi mak aikoi mayai kasi chinba thungnabudi taw thorakadridana huranba mahak asi ngasidi kanano haiba khanglagani ore lau khawba lakpada mioi singadugi marakta yawbo yawrongado ibesala sanging thabata asumna maiba tolenso nong anu fawbudi nihaktang oirabasu hipthakige haina famungdude hipthakia nongna ngalak labada mau sagi matawgum laufi setana thangkon yekna lau khawbu kumthakri ngasisu paitiedu oirom tawdra ngarangdagi hena phibam sokseli lau khawna thangpol ka tom makhutagi nanthukga bom launa turug uitharga amaiba tolen changsilaga lukhamduda pap launa thai ibungo paite nangna tawriba sibu karino ibungo lau khaw lak iga hair ka mapung phana tumlak trabara haibani nangbo adugi sarukudi ibungo nang kakhalo salo hayengdagi di lau khaw ga lak laga nuko masong pa nai khidre dai ibungo nang si angang wa samak sunati amaiba tolen ngang sanglibado lau khariya mioi singa thunsu tai mahai mai masin komna noknai
도레나시나 파이티나 마두고 후란베기 타박 아두 따우릉문이 하이브리 막다 시행나 타디 타자다바나 하옥식 파우 파이티나 싱나드리 호자마이바 hoi ai se ahinda nau nu pi do mang ha nu ngai ti haidana ma tongge sangbiu haida ngasi nongni ni si sangbri ai ahin kaya thoina tom da bagi isa se khap khap chingli ai ka se khagi wa samai ba nongni ni di ai su pothaje asi haire adho do pai di do mak mathun thanga makai mayum tamna sen khri amai ba tolena kaya di yengoni khula sigi khulak pani haidun tawri basi maming tagini ni mahna khulak po oi basi mayam wakhla du lai thok pi hian mayang gi mafam da aina kari go ma pau khong nga si lau khaung thong sanjagi lau khau ri ba mayam sigi marakta ni pa su kaya yauri ni pa singa si da hangjage ko laibak taw sibu mayam gi haina jabida yot pak na tawba ama natrakan masil tumba yot amana laibak tawba ama masibu karamani hena nungai bagin haibiyone mayam singdo amai batolena phagi oi kayo selak libani khanna ocha amai ba laibak taw masin tum pona hallaga tawba hauna brada yot pak na job taw na haina jaida i khoidi haibani amai nipa khaktanat nupi shauna kumni Tolin, kunja miyam singa dugi maithong singa lumak ni yeng matamda masadu da garishu singa bala itana haidurak libani haibu kangan pukning wakhal da laiba amot ba ludaba lisat ludaba wakhal ladudi maithong da uthu e haibu afumashi da laiba miyam asigi maithong asida madugun laba huran chinthigi maithong di amate tari hore numirang ngai batabani da aina masida luna khansidu dabagi hurana makpu aina nathai dun thadokani hore ni mak makhoi do khit makai huran ma hakadu laknagi amai batolaina kadai faw ngambagi haibdi yeng batare da numirang ni matam ngai bada wagadori da aisi aishumna amai batolaina ngasi numirang ahingi matam dadi karigumba thabak ama panglaga huran basi laknaragi haiduna khalami Huran basin tapang huran jari basin amai batulaina git namna parga serak piu maktu di pamjadi mana pangthok kodri thabak asibo mai pakbu ngamdabra haibu masi khakni mahna kunga yasi mapung phani yenging di basi tole madugi damak mahna hausi hauba yengnu te laige khaliba